Kev mus kiag lawm na. Yuav pais xyum tsheb lawm no na yom, noj tshais me ntsis thiab ces sawv kev mus zaum no lawm na. Nqa tog pais tau zaum nrad. Ab tso. Tuaj txog nram no ces yeej twb mus xyaum ib lwm los lawm na. Peb ces nyob nplawg ntiaj ib no saib ib xyaum tsheb ntawd. Ntawm no ces yog ib ntxoog xyaum ntawd, ib ntxoog tsav ntawd. Peb ces nplawg ntiaj li no xwb na yom, tuaj saib ib ntxoog na. Peb mas coob tsis coob tuaj saib li thiab na. Xav pom ib ntxoog tsav tsheb heev li ces peb yeej tuaj coob tas siab nrho li na. Coob tas siab nrho los zem ntws xwb peb na. Puag tim ub, lub tiaj no ces kuj yog ib lub tiaj dav dav kawg nkaus li na yom, zoo xyaum tsheb kawg nkaus li na. Saib nws, tej nws mus ces koj mam li txhom nws, tej nws los ze ze nram ni na. Ntuj ntuj, muaj siab tsis muaj siab li os. Ua ncaws xyoob ko lawm, ncaws xyoob ko lawm. Ab los rau nram no lawm. Tab les rau tim ub dua na yom. Peb ces tuaj nyob coob mus no saib kuv yeej nkawd xyaum tsheb xwb na yom. Puag tim ub lawm. Lub tiaj no kuj loj loj kawg nkaus li na yom. Zoo xyaum tsheb kawg nkaus li. Es txias no tus hwj lug. Pais dua, pais dua, xyaum lub thaj nab kom laib laib koj mam li xyaum lub thaj lam. Xyaum lub thaj lam, ib yam pas tas kuv qhia koj, koj txhob tig lub phaj mas lais nrawm dhau, koj tig noj ntau dhau ces nws yuav tsis ncaj kev na. Qhia lub thaj nab ntej. Pais kom ncaj ncaj txoj kev txoj lwm lawm pais pais. Muaj qhov qhau sab nrad sub na los? Los, rub hauv qab hauv ne. Rub hauv qab. Koj muab qhau rau hauv, qhau rau hauv, qhau rau hauv, qhau rau hauv. Nqa rau saum, nqa rau saum ko ces koj mam rov qab nqa. Niag kom khov. Koj laib, koj zoo tsav dua. Ces lub ko ces swb pem ntej zog, saib koj puas laib pais pem ntej zog. Swb lub rooj pais pem ntej zog kom koj ko taw ib nyuag tig pem zog. Cov no npej ua tuaj luaj xwb yom. Ib hlis yom, nce kev ntxhab los npej ua tuaj luaj xwb. Koj nkag, nce toj mus cas los koj nkag kiag qhov no ces daig nkaus li os. Pais. Tsis muaj. Tab mas tsis nyob sab nraud xwb ces tsim no ces pom tseeb tshaj plaws lawm. Es nyob no ntawm kuv txias txias ntawm kuv pob hauv caug xwb. Yij Lis hais es txias npaum no los yij tseem tawm hwv lug. Muaj qhov twm tej. Pais, laiv kawg. Koj me saib me ntxhais koj. Pais. Rov qab mus dua na. Pais lawm. Niam hlob yuav nqis na. Koj nqis los? Koj nqis los? Koj nqis ces. Koj thau tas los? Pais. Hello. Kuv tus ntxhais quaj puas yog? Caum koj. Tsis, phob los, phob los, phob los, phob los, phob los, phob los. Pais na. Maj mam na. Puas tab ces sab nraud xwb pom tsis tsham tseeb, pom sab nraud xwb ces tib no ces coj nej los saib kiag ib tsav kiag hauv no sab hauv no na yom. Tsav kom yus lwb thiab yus ncaj cov koj zoo ces khiav taug kev los ngaig zog mas ib yam. Yus tsis tau leeb cwj tshaj zoo los tsis tau yoog lawv qhaj li npej zoo heev xwb na yom. Ces yoog lawv zoo heev ces tsav taug kev luaj xwb. Rau qhov yus tsav taug kev no yuav, nws yus keej zhai dua thiab na. Tuaj nyob nplawg ntiaj nram no xwb na, yog tuaj saib ib nkawd xyuas tsheb no yom. Pais na tej. Niam mas zoo siab tsis zoo siab li tiag. Mas nrog koj zoo siab tshaj plaws li. Koj twb dag koj ib txoj koj no na. Muab rau tom koj. Muab rau tom koj. Muab coj los tsij rau ntawd. Kuv siab tau ces nws tsis siab, muab coj los. Siab ho. Siab ho. Tsis yog li ntawd. Tom no, tom no. Koj tsis siab koj, koj tsav quaj quaj. Tsis siab ces tw tw no, lawv tw no. Kuv tsuas ua li koj thiab. Li no. Bye bye nawb. Tsuj npej, tsuj npej mas tsis tso li. Tsuj kom tus npej kom khov khov na. Ces tsuj npej zoo. Ua mus kiag lauj. Ntev tiag sub, mus rau nram qhov tiaj kiag. Tsuj npe ntev. Ces ib ntxawg ho los nyob hauv no qhia ib lawm thiab na yom. Ib ntxawg los nyob hauv no qhia ib tsam lawm thiab. Rau qhov ib hli tus me ab quaj quaj thiab. Tsuj npe koj ces. Txav lub toj pem toj puas laib? Ua kom ib nyuag siab puas laib? Nqa kom siab zoo. Nqa saum, nqa tog pem. Nqa koj txhais ko taw. Tseem txav lawm. Nqa kom lub rooj tshoom siab no na. Ces ua, yog li ntawd ces txav lub rooj pem toj no. Txav lub rooj los pem toj. Tuaj tom koj, koj niam twb muaj qhov ua no ne. Muaj qhov siab siab sab pem na. Cas tseem txav lawm pem. Txav lawm pem koj mas haj yam zoo. Tim koj tiag pob. Ces ib txav los. Txav, rov qab, swb rov qab, swb rov qab. Swb. Koj txhais ko taw puas cuag? Ces muab lub qhov no qhau. Ua li no los. Tas no los. Nws los tsis laib ntxiv os. Ua kawg ne yog. Ok, ua no kom siab zoo ntsis. Kom siab thiaj li. Ua cas ua ntseg. Phim rau puas tag puas yog? Koj lub rooj ne, thaum koj niam tsav nyuaj na. Ces sim ko taw, sim koj txhais ko taw ho. Ces sim tau. Ces koj puas plis heev no mas? Puas muab duav lawm mas? Ib txav no puas tau? Txav lub rooj, txav lub rooj los me ntsis puas tau? Txav lub rooj ib nyuag tom ntej. Me quas xwb na. Sim saib puas xis koj, xis os. Ok os thiab na. Ces yog ntawd ces tsuj npej los, tsuj npej kom khov khov na. Khwv zog puas yog? Zoo puas yog? Tsis tsham sab lawm. Xis tsav os thiab na. Lub rooj no tseem ceeb. Tseem ceeb mas lub rooj no kom dhau plaws saum no na yom. Koj tsis xis tsav. Lub dej no yeej dav kawg nkaus li lawm. Zoo, koj tiag mas koj tus kheej mas tau tsuav li no. Li no puas yog? Mas nrhiav lub tuab zog los, nrhiav lub tuab zog thiab lub siab zog no yom. Li no tuab zog thiab lub siab zog saum no. Yus thiaj tsis sab sab, yus thiaj tsis laib laib ncav. Li koj ces koj txav lub tsheb lub rooj no nram hav me ntsis. Ntev, ntev. Ces txav lub rooj no nram hav me ntsis. Tsuj npej, tsuj npej kom khov. Tsis ua cas lawm, tso npej lawm. Swb rooj los pem no. Koj swb lub rooj pem toj no. Xwm muab tias swb rooj no, lub rooj no koj niam. Lawm, koj taw puas cuag lawm? Deb os. Puas deb rau koj? Ib nyuag txav rau pem me ntsis. Sim seb, li no koj xav npais rau yog? Tab tsis yog qab nqa lub hauv ncoo toj siab ntxiv na yom. Kuv muab npais koj siab, koj yuav hnab ntawm. Qab nyias no tab tom zoo. Koj thaij thiab los yog ces koj thaij los ces koj txav no pem toj. Xum mus xwb. Ti zog as. Ntsuas kiag saib yus zaum puas zoo zaum puas ntxim. Txhais ko taw koj xav txhais ko taw luv los txhais ko taw ntev? Ko taw tab tom los. Tsuj mus kom kawg nkaus koj tseem seem txhais ko taw tseem tshuav. Tsuj npej thiaj khov thaum ceev na. Thaum ceev thaum nce toj, thaum nqis hav. Li ko, li ko. Tsis yog tswj koj lub cev rau pem. Puas xis? Thib no koj tsis laib plis puas yog, tsis laib plis pliaj puas yog? Tab tom puas di puas yog? Lub rooj no tseem ceeb ob rooj. Ces tsuj npej qhov no koj ua qhov no txhua txhua thib na. Puas zoo tsav tsis nyom dua puas yog? Pom pem qha puas yog? Ces koj yuav tau tsum tig koj tus kheej, tig koj tus kheej kom ib pliag yuav ceem vab no ceem vab ib xwb na, vim wb ua ceem vab ob. Koj mas 30 nas this na, pais kom tsuj raws txoj kab ko xwb. Lub dwj no ces kuj yog lub dwj nrad tas siab nrho li thiab yom. Tiaj thiab. Lub dwj no yog tias koj kub tshav yog tuaj taw tuaj mas laj tuaj dhau. Tawv tawv npij ke. Pais kiag tod nws paub, pais kiag tom pob tw, pais kiag tom nrad. Tab yam nkoj koj xav ces ib yam nkoj kiag xwb na, koj tig ceev tig ceev tig ceev. Tsis tau sim lub no mas, lub no mas koj kawm lub phoo ma lais xab phob xwb. Phoo ma lais kom yoog tau. Koj tsis tau paub lub phoo ma lais ob lub log no, koj tsis tau paub li os, koj twb tsis tau laib li os. Yog koj swm ob hnub ib kiag tas hnub ob yog koj swm, koj swm lub phoo ma lais ces koj kab tau. Ces kuj los xyaum thiab na yom. Ces kuj los xyaum thiab na. Muab koj xyuas tau qab qhov ncig toj tim na. Xyuas qhov ncig toj, koj tsis txib koj keeb sai mus xyuas qhov ncig toj tej. Yij Ntxawg ua tus qhia na yom. Yij Ntxawg zaum no ua tus qhia na. Tsis muaj tus qhia tus xav no ces tsam yus tsis nco qab tej qhov twg na yom. Ces tau muaj ib tug nyob raws ib sab qhia. Toj na, pais puag nram qab no, pais puag nram no, pais puag nram no. Kuv muab koj coj nce lub pob txwv ntawd no, pais puag nram no. Puag nram mas nram qab los nce ntawm, los nce qhov, los nce pob txwv pem no, le pem no, le pem no. Nce kiag lub pob roob saud ntag. Pob roob pem no. Ntau tiag tiag nce pob roob koj ntag. Lub pem no, nce lub nce ntawm koj nce ncaj qha koj pem ntag. Mas rov qab, tsis laib nce, nce tsuj pem, tsuj pem rov qab ntag. Thov qab rau. Nce kiag qhov haib haib no ntag. Wb kom koj nce lub. Tsis ntau pais tom no tej pais ntawm no. Tsuj npej, tsuj npej, tsuj npej me nyuam. Nce ncaj ncaj lub pob roob koj ntag lauj. Tsuj npej. Pais kiag qhov koj ntag, lub pob roob saum koj ntag. Peb kiag ntsis ntaus kiag los. Maj mam xwb, maj mam xwb. Qhov no.